Што такое уклады, крэдыты, банкаўская аплатная картка і інтэрнэт-банкінг, дзеці засвойваюць прама на уроках, якія спецыялісты Белаграпрамбанка праводзяць для іх у форме віктарын, вясёлых конкурсаў. Вось ужо пяты раз запар маштабны праект па павышэнні фінансавай адукаванасці сярод дзяцей пры падтрымцы Нацыянальнага банка і Міністэрства адукацыі Беларусі бадзёра крочыць па рэспубліцы. А зборнік «Твае першыя фінансы» на беларускай мове з займальнымі фінансавымі казкамі становіцца галоўным падарункам для дзяцей. Мы хотели бы, чтобы они именно обращались к книгам, а не к электронным гаджетам. Поэтому мы продолжаем эту традицию и будем продолжать эту традицию, выпускать именно книгу иллюстрированную, интересную, на белорусской мове, для того, чтобы расширить кругозор наших детей и расширить кругозор и словарный запас именно на белорусской мове в области финансов. Детки так называемого поколения Z, они гораздо более открыты ко всем новшествам, которые сегодня существуют в нашем мире. Гораздо быстрее усваивают все новшества, которые сегодня приходят в систему, в том числе взаимоотношения финансовых. Поэтому сегодня наши дети учатся быстрее. Они способны, готовы и могут получать знания. И эта форма, это как раз-то нетрадиционная урочная форма, хотя называется урок. З кнігай у госці да пяцікласнікаў прыходзяць спецыялісты Белаграпрамбанка разам з вясёлым казачным персанажам Агрыкам. Усе разам яны віншуюць дзяцей з пачаткам навучальнага года і расказваюць шмат цікавага свету фінансаў. Пяцікласнікі разумеюць усё па-свойму, але з цікавасцю тлумачаць цяжкія фінансавыя паняцці. На мой взгляд, ты открываешь какое-то свое дело, и ты в нем преуспеваешь. И если люди у тебя это покупают, и ты так вот зарабатываешь деньги. Для меня деньги – это бумага и железо, за которые можно купить еду, одежду, обувь, какие-то игрушки, книги. Як жа праверыць свае веды? Стваральнік праекта прапануе дзецям адказаць на пытанні і вырашыць задачы ў канцы кнігі. Гэтыя пытанні патрабуюць падрыхтоўкі, таму, каб беспамылкова на іх адказаць, трэба старанна падрыхтавацца, прачытаць казкі ад Белаграпрамбанка. Алег Завадскі, Тыгран Акапян, тэлерадыёкампанія «Брэст».